Dobar dan, hoćete se predstaviti? Dobar dan, ja sam Zijad Kajtezović, živim u Ajovi trenutno. Ja sam Svada Pivić, živimo isto zajedno u Ajovi. Recite mi, gospodine Zijad, kako ste saznali za Roberta? Ja sam saznao za Roberta preko Juge, televizija Merak, kad je bila. Zapravo, moja supruga Svada više bila na toj televiziji, ona je odlučila da kontaktira sa gospodinom Robertom. A koji je bio razlog da kontaktirate sa Robertom? Moj razlog je bio da kontaktiram sa Robertom, imao sam jaku bolest, glavobolju, imao sam depresiju, tako da nisam znao momentalno u čemu je problem sa mnom. Išao sam specijalistima, doktorima, išao sam svugdje, kako god doktori da me pregledaju, kazali su da sam čisto zdrav. Znači, nisu mogli doktori pomoći, jer vi ste odlučili da nazovete Roberta, jer ste smatrali šta je bilo u pitanju kod vas? Nisu meni doktori mogli pomoći, a ja nisam odlučio da zovem Roberta jer ja nisam imao nikakve moći i nisam imao snage nikakve. Ona je supruga Svada Pivić, ona je odlučila da zove Roberta da vidi da li Robert može isporučiti kakvu pomoć za nas. Dobro, kad ste stupili s Robertom u kontakt, kako ste se vi osjećali poslije razgovora s Robertom i šta vam je Robert preporučio? Prvi put ustupanje sa Robertom Vidovnjakom u kontakt, bio sam jako zadovoljan i jako sam bio veseo i osjećao sam se mnogo bolje. Međutim, nakon nekoliko vremena Robert je poslao te preparate za mene. Da? I ja sam počeo da radim terapije sa tim aparatima. Međutim, nakon nekoliko vremena sam se osjećao još bolje. I bio sam jako zdraviji i mogao sam da jedem, mogao sam da spavam, mogao sam da... Znači, vratili ste se u svoj normalan život? Tako tako. Šta vi, gospođo Svada, imate reći u vezi toga? Kako ste se vi osjećali u tom trenutku kad ste pozvali Roberta? Što mi je drago što nam je pomogla, pošto mi je neka vozila bolnicu dugo, 24 sata sam sama ga vozati. Doktor nismo uspjeli pomoć, kaže da je sve u redu, da mu ništa nije. I dala sam mu lijekova mnogo, a ništa mi to nije pomoglo, dok god nisam dobila kontakt sa Robertom. I ja sam njega pitala da li želiš da nazovem Roberta. On nije znao ništa od čemu se radi dok ja nisam nazvala Roberta. Kad sam nazvala, Robert njemu poslao te pomoć. Ona nakon 7 dana bije, on je počeo malo bolje dolaziti, biti prema sebi. Pomalo. I kad je došla ta pomoć, ona je došla mnogo bolje. A šta ste vi smatrali, Svada, šta je bilo u pitanju sa Zijadom? Koja vrsta bolesti? Ja ne mogu biti slovo. Bilo je pitanje, on je bio mnogo bolestan i što ja znam kako je to bilo, bilo je u pitanju da ja nisam više mogla trpiti, da ga vozam, pošto me je bilo u to noći i imala sam mnogo problema sa njim. Mogla sam biti oko bebe, na primjer ovoga drugog, mogla sam biti oko ovoga, a još plus mogla sam biti oko njega. Zvala sam i dosta naloga da mu pomogne. Nikom nije mogao pomoći osim Roberta. Ok, sad ću ja da postavim, pošto je Robert trenutno ovdje u kontaktu, sad mogu da njemu postavim pitanje da on malo objasni šta se dešavalo, kako je došlo do kontakta s vama i Roberte, hoćete vi mi reći u vezi Zijada i porodice Pivić šta se to izdešavalo?
Kao prvo veliki pozdrav gospodinu Zijadu i gospođi Suadi i drago mi je da vas vidim žive i zdrave posle svega što ste doživjeli i propatili. Kod gospodina Zijada je bio, kako da kažem, gospodin Zijad je bio pod uticajem crne magije. Zove se Budo magija. Izgubio je volju do svega, pored, kao što možemo da vidimo, porodice, žene i normalno dece. Izgubio je dar govora, depresija je nastupila, faktički bi rekao jedan oblik šizofrenije, apetita nije imao, tražio je pomoć kod lekara, apsolutno je nije mogao dobiti jer normalno mogo je samo da dobije narkotike, da mirno spava i da što brže, kako bi rekao, uspavljuje se i normalno da je smiren. Gospodina Zijada situacija je slična kao svakodnevna situacija što dobijemo pozive lično ja u agenciju. Kod njega je bila uticaj, znači svega te depresije, paranoje, šizofrenije, već nabrojeno, je bio uticaj crne magije. Kod drugih ljudi, recimo, izgube posao, izgube brak, dožive nešto šokantno. Nekim ljudima se čisto desi, ne treba faktički se dešavati nešto veliko, nego čisto se pogube, kako bi rekao, u svakodnevnom životu. Nastupi depresija, njima je to nepoznata okolnost, jer depresija, kako bi rekao, problemi sa psihom može biti na stotine, na hiljade raznih simptoma, slanje u normalno. Hoćete mi reći, Roberte, kako vi možete razgraničiti šta je depresija, a šta je u pitanju crna magija? Simptomi su jako slični. Dolazi do, recimo, kod crne magije dolazi do znojenja, vrtoglavica, izgubljenja apetita, zatvaranje u sebe, strah, rekao bi panični napad i gubljenje disanja. Isti takvi simptomi su isto kod depresije. Nekad je to teško razgraničiti, recimo jedan doktor psiholog, ali u mojoj viziji ja odmah vidim i mogu odmah to da razgraničim. Da vidite šta je u pitanju. Tako da bi se samo nadovezao na svoju temu, da nekad ne treba biti uticaj crne magije, kako bi rekao, doživjeti neiskrenost u ljubavi i da nastupi bilo koja ta vrsta depresije, što je to ljudima nepoznato, ne poznaju simptome, odmah misle mi smo bolesni i normalno posle toga žive jedan konzervativni život, nekim traje duže, nekim kraće, izgube apetit, normalno bioritam, imunski sistem opadne. Na kraju su ti ljudi faktički invalidi, ne može da izlaze, smetaju im, kako bi rekao, drugi ljudi, mrze sebe, mrze čak i svojce i teško se postaviti na noge. Zato, kao što pričamo sa gospodinom Zijadom, poslao sam naše preparate da apsolutno izvuče svu negativnost iz njega, iz njegove porodice, takođe svih 6 vrsta crne magije i prokletstva okletstva. To je trajalo negde 48 sati i gospodinu Zijadu je bilo bolje. Takođe, naši preparati može pomoći i ljudi koji nisu pod uticajem crne magije, razna depresija, gde je negativnost, zapravo negativnost je depresija i početak paranoje i na kraju završe šizofrenija, da nam ne može ni doći na vrstu terapije, jer ih je strah putovanja. Recite mi kako ste vi obavili tu terapiju sa Zijadom, znači telefonski sve? Prvo sam stupio sa gospođom Suadom, znao sam u čemu je problem, bilo je samo hitno da pošaljemo naše preparate, da što pre stignu. Gospodin Zijad je to uradio u nepunih 48 sati i normalno bilo mu je bolje. Sve je danas i izvor ovog intervjua mi je jako drago da vidim svoje pacijente da su živi i zdravi, nasmejani na kraju svega. Sve je važno unazvati u pravo vreme. Ne čekati čim se dešavaju znojenja, glavobolje, nervoza, nesanice, vidite da se nešto čudno dešava, obliku raznih obolenja, danas bolest globovi, sutra glava i tako dalje, odmah nazvati jer ima rešenja.
Da li se vi slažete, gospodine Zijate, s mojim rečima? Koja je vaša poruka našim klijentima i gledalcima u sličnoj situaciji kao što ste vi izjavili?